La palabra inglesa para 16 es 16. Practiquemos decir 16 unas cuantas veces. 16. 16. 16. 16 naranjas. 16 oranges. Quiero $16. I want $16. Puedo comer 6 hamburguesas. I can eat 6 burgers. No puedo comer 16 hamburguesas. I can't eat 16 burgers. Los hombres están comiendo 16 plátanos. The men are eating 16 bananas. 16 vasos de cerveza. 16 glasses of beer. 10, 11, 12, 13. 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16. 14, 15, 16. Trata de decir, hay 16 de ustedes. There are 16 of you. Pregunta, ¿son esas mis 16 rebanadas? Are those my 16 slices? La palabra inglesa para nosotros es we. Obtenemos las mismas conjugaciones de verbos que you. We es una palabra sin género en inglés. Practiquemos decir we unas cuantas veces. We. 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 Somos. We are. Estamos felices. We are happy. Estamos trabajando. We are working. Vamos a la tienda. We are going to the store. ¿Dónde estamos? Where are we? No podría hacer un pastel ahora. I couldn't make a cake now. Estuvimos en el hospital. We were at the hospital. Oh, we were in the hospital. Pregunta, ¿estábamos en el hospital? Were we in the hospital? Fuimos al hospital. We went to the hospital. Pregunta,
¿Fuimos al hospital? Did we go to the hospital? En realidad, no hay mucho que aprender con este nuevo pronombre, pero continuaremos practicando con él de aquí en adelante. Puedo tocar la guitarra y el piano. I can play the guitar and the piano. Pregunta: ¿Podría tocar este piano? Could I play this piano? La palabra inglesa para la colada, ropa sucia, ropa lavada es laundry. Practiquemos decir laundry unas cuantas veces. Laundry. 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 ¿Dónde está la colada? Where is the laundry? La colada está ahí. The laundry is there. Trata de decir, tengo algo de ropa sucia. I have some laundry. Necesitamos una palabra para describir la ropa sucia. El que aprenderemos hoy es sucio. La palabra inglesa para sucio es dirty. Digamos dirty unas cuantas veces. Dirty. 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 Ropa sucia. Dirty laundry. Tengo algo de ropa sucia. I have some dirty laundry. ¿Dónde está tu ropa sucia? Where is your dirty laundry? Los chicos están sucios. The boys are dirty. Tu camisa está sucia. Your shirt is dirty. Tu vestido no está sucio. Your dress isn't dirty. El ático está sucio. The attic is dirty. Estas camas estaban sucias. These beds were dirty. Eso es sucio. That's dirty. No sé eso. I don't know that. Mire la ropa sucia. I looked at the dirty laundry. El gato no está sucio. The cat isn't dirty. Bye.